الحمد لله توجت بالميداليه الذهبية مرة اخرى في الجزائر بعد الميداليه الذهبية اللي جبتها في les Jeux méditerranéens. راني هنايا اليوم باش نهدي لكم ميدالية ذهبية اخرى في les Jeux arabes. يعني المستوى في البطولة كان مستوى عالي، جابوا كاع الابطال العرب. الحمد لله géré ت bien les combats تاوعي، كنت bien moralement et physiquement، مع ال système اللي داروه لنا تاني round robin géré ت bien. هاد المنافسة اللي هي محطة من المحطات ال préparation championnat du monde ان شاء الله اللي حتكون mois de novembre. الحمد لله، يعني من العام اللي فات بدينا on a enchaîné des titres. On a les Jeux méditerranéens, j'ai eu la médaille d'or, champion du monde. Et depuis, نقول لك أنا j'ai pas arrêté, je m'entraîne tous les jours. Je sacrifie des choses, des fois, ben, كيف on est jeune, on s'entraîne, on met des choses de côté, mais الحمد لله, que je fixe mes objectifs. ومازال قدام، مازال championnat du monde, championnat d'Afrique, les Jeux africains, et je continuerai toujours à représenter l'Algérie. إن شاء الله تسمع toujours قسما في كاع البلدان ماشي برك هنا.